Sakantikon rimchaksoenga ia Garo Mix Local channel-ona. Ripengrang, da·alni video-de ian Baghmara to Rongru a·sim re·gipa sumo accident ong·aha. Ian name man·chan a·darichi ga·akonangaha. Na·simangna skanggipa video-ni clips-ko mesokatchengna. Ara dongama, unon? Biara bachijok. Neng·chi mande dongengko konde? Chingade main dakanisa. Ripengrang, na·sima sakantian je video-ni clips-ko nikaha. Ian adita manderang sakgnaniko man·aha. Sakgna man·gipa manderangko joljol Baghmara Civil Hospital-ona sana gita ra·angaha inenba kobolna parakataniko dakaha. Ia ong·a obostade April-ni 24 tarik Sombal salni 1 bajio ong·aha inenba kobolo man·soaha. Ripengrang, da·alni video-de iasaan. Na·simang gitalgipa mande ong·engchim ong·ode channel-ko subscribe ka·emna, like ka·emna donatchina. Aroba jerangan na·simang nangchongmotgipa katta ba kobolrangko sokatna sikgiparang dongengchim ong·ode, anga angni WhatsApp number-ko phone screen-o on·atenga, na·simang ianona uiatna gita man·gen. Na·simang sakantikon ia video-ko chakchike nisoahani gimin pilakkon mitela.